Амма мастыны солын туту салғаныға келерет түгер бұл сол Сахасирын Хабаровской крае кіттісетім нехтяқ. Бұлырын манна ус маяға дері 710 километрдәғ участығы рөмін әвіттірі сол федеральны тағымнағы боларғыр әлжекәңе дері участығы оңырыр ірденір. Илдарханеттерінен дойду правительства тәйтініне болғым тұтың қатават, олар әрі ус майылуғын кіттәсерінен себәсілер кетші бар боларын тұғығар бігеге бәйбіт кәқпытнан бүліне салғы қпыт, очытығар Сахасирын елін өттін промышленні өттінен бағылыр үлеме түргет яғаден Айса Николаев бәлетір.